Shalom horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu pa 20 podung Trinitatis manang minggu ujung tahun parhuriaon na laos parningota diakanong modding di tanggal 24 November 2024 imahata ni Tuhata na tarsurat di buku Daniel bidu pitu ayat sia rodi ayat 14 dohot topik minggu rodi saliling-liling na do pamaret taon dohot harajaun ni debata. Kekuasaan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap. Hujah madihita songonoma didok hatani Tuhata. Pangukapon taringot tu panggonggomion ni anak ni jolmai. Sai hupanok noti doi paima di pajongjong akahabangsa. Jala hudul tusi ibana nasusuda arina. Ia pahiana saksak do songon itak. Jala ubuk ni uluna songon hapas na binusur. Ia habang sana songon jilam-jilam ni api, jala akarodana songon api namar nala-nala. Ruardo sada sungai api jala mabaur sian adupanna maribu-ribu akan namar sobat wibana. Jala marloksa-loksa tidang di joluna marhaladui. Dungi tarpasang ma luluan jala tarbuka akabuku. Jadi saya hupan noti ma gumudang alani suara ni akahata najukat akanahina tahun ni taduki. Saya huberengi paima tarbunu binatangi jala pidum pamatangna. Jala dipasahat asa purunon tuapi. Jala terrapas huhut pareta sian binatang akana tinggali. Ainunga dibuhul tiki dohot jomni ajal nasida. Dungi huida muse di bagasan aka pangukapon borngin gabi idama ro sahalak marhite-hite obu di langiti songon anak ni jolma jala sahat ibana tu ibana nasusuda arina jala tarbuan ibana tu jolona jala di basa-basahum matu ibana pamare taon dohot hamuliaon dohot harajaon jala saluhut bangso hom dohot halak marpakuling marragam-ragam marsob batu ibana rodi saliling-liling na do pamaret taon na nasotupa musat sian ibana harajaon na pe nasotupa pesad do ima hatani Tuhata di hamuak kadongan saha porsiaon dung jinaha turpuk jamitaon jala pinadumu tu gowarni mingguta ima minggu ujung tahun parhuriaon jala nalaos di padumu tu parningotan di akanang modding adong ma tolu hal nanaing pasahaton na tuhita na perjulu marujung dusude semuanya akan berakhir. Hamuak kadongan adorak sotrupukon di ayat sada rodi ayat walu di patorang dodisi nani ida nisi Daniel di nipina mardongan aka pangukapon ima opat binatang apala nabulun akan nata dibe marpangalaho. Molo di hata Indonesia didok 4 binatang besar naik dari dalam laut yang satu berbeda dengan yang lain. Binatang na parjulu didok tudus tu singa jala marhabung songon pidong Raja Wali. Pak nasongon pak ni jolma jala marroha jolma. Aka penafsir madok martudu-tudu tu harajau Babel doi. Binatang na padua hod didok tudus tugopul manang beruang. Molo aka penafsir rupani madok martudu-tudu tu harajaun media doi. Binatang na patuluhod didok tudus tu babiat manang macan tutul. Opat habong na di atas tanggurung na jala opat uluna. Aka penafsir madok martudu-tudu tu harajaun Persia mai. Jala binatang na paupaton didok tangadong tudusan na. Alai macai jorbut ma binatangi nasokal jalan nagugu sahali marngingi busi di dok rupani dang marngingi masa teh
Tungasing do binatangon sian aka binatang naung diguari digijangi. 10 tadukna marmata muse aka taduki songo mata ni jolma jala marpamangan nama katahon aka hata jukat. Matanya seperti mata manusia dan mulut yang sombong. Gudang akan nabi suk madok binatang buaya dwe ninna rupane. Binatangon manggobbarhon haguguun ni harajaun junani. Totu suku-sukuta mardubu tu natado digijang nakiningan adong do penuaing harajaun ni molo gabi mana ginobbarhon ni aka binatang na ginwaran ni si Daniel dinipinay di pangukapon na rotu ibanay suku-sukun na adong do penuaing adong do harajaun Persia, kerajaan Babel, kerajaan Media, dohot harajaun Junani, huhilalah holan sejarah namai. Babel nanidok na di Bibeli molo di petanwaing ima Irak manang kuai tate. Persia nanidok na ima Iran waing. Toho adong dope negarai. Alai dak songon na ginobarhon na di Bibelobe haguguon na. Molo istilah nuaing rupani nganidok be macan ompong. Alai yang gudi tiki ba ima harajau nagumugo di Portibion. Jadi molo digobarhon nakiningan songon binatang na opati ala memang ima gobaran ni binatang nagumugo sian sudi binatang na adong di Portibion. Omma patuduhon pabuan na marujung do sude dang adong na hotoktong salpu do sude semuanya akan berakhir. Holan harajaun ni debata dohot pamare taun na do na hotro di saliling-liling na ido nakin natajah di turpuki. Songon na nido ni topik ni minggu tasadarion segala kekuasaan yang ada di dunia ini akan berakhir. Hanya kekuasaan dan kerajaan Allah lah yang kekal sampai selama-lamanya. Adong dona beruon na ginwaran na te negara adidaya. Istilah na disematon tu beberapa negara danggo dangate nagugu di Portibion termasuk do RRC binegi na beruon Amerika. Suku-suku na adong do peta henwai raolo dang adong be buasa dang adong alanunga hampir merata aka kekuatan yaka negara-negara na adong di Portibion. Ia sui na ginwaran na negara adidayai ba dang berdaya be nuai. Misalnya songon Rusia ngataboto sejarah nate ngagabi akan negara-negara bagian nuai ngon. Lau songonido nang haguguun ni colma adong do batasna tung na marguar sisia gugu petahoi. Karena dong do na tabigi na marguar sisia gugu ang binoto manang na mangulu dupi satu saunari. Jala molo tabering akan na mangangkat barbeli tong do terbatas nabuhi diangkat hati 3 kilo man nabuhi diangkat terbatas do molo pola lubi sian guguna olo do laus putek tanggurung. Oke lah na baruon boy do pe ta angkat inata anggunwaing hita nama diangkat. Nanang dohonon terbatas do yang gugu ni hita gugu ni hajolma. Molo di Bibeli di do muratalu gugu anggo pujung sahalak tu pamanahan anggo 2 halak nasida maradupon alona jala tali natinulu maulutos ima di do di Parjamita 4 ayat 12 berek kita ma hola pujung dupe sahalak kita nunga mamitor talu guguta. Jadi unang adong na pajago-jago kita onate ditiki mardongan do asa songon na hebat hitao hola lao dongatai mamitor galido tahilala. Hamak kadongan molo tapahobar tu parningotan dia kadongatan naung jumulu modingi sada do nanaing dohonon na disi ima nang huaso ni hamatiani petuduk do tu huaso ni Tuhani dang margugu hamatiani manaluhon haguguon ni Tuhani atik pesipata tahilala hirana gumugu do hamatiani asian Tuhani. Alai taingok ma perasaat tado madok songoni perasaan muna dwi nunga takas di dok hatani edetai nunga talu hamatian di bait Tuhan Yesusi ai nahehe du ibana songon nani dok nai haleluya
Ido didok di buku ede siaplonomi. Ido asa didok di hatani tu hatta. Ai ido ubahen namante Kristus jala mula mangulu. Asa ibana Tuhan yang kana mate nang akana mangulu. Deido didok di Rom 14 ayat siai. Jala ido muse asa didok apostol Paulus. Jo hamatia di dia hamonangami. Jo hamatia di dia sorokmi. Sadakori 15 ayat 55. Ditoruni huaso. Ditoruni haguguon ni Tuhan taido. Haguguon ni hamatiani. Atong molo songoni badak pola mabir behitate tu hamatiani. Molo apostol Paulus manggobarhon songo borong-borong kumbang manggui-gui do penian ihurnai alai dang disibe soropna. Dang disibe soropna. Seharusnya dang mabir be nian mati ate. Alai baunak pa jago-jago natto. Mati petaho inna. Hata rohata mati. Anggorohana roha mangulu do. Padua ho nakamang dohot tamuinang na naing pasahaton na tuhita marhiti turpukon dohot parningotan sadarion ima tading dosude tinggal dosude semuanya akan kita tinggalkan, semuanya akan kita tanggalkan. Didok hata ni tuhata di sada Timotius onom ayat pitu ay dangadong tabuat tuhasianganon jaladak terbuat kita agia ahalahurwar. Sebab kita tidak membawa sesuatu apa ke dalam dunia dan kita pun tidak dapat membawa apa-apa keluar. Ido benna didok hatan itu hatta soli. Dangadok terbuat kita jala memang dangadok terbuat tu portibion dak terbuat kita agia Pinasa maju tu hita rupane berita mardonga poda. Adong masahala na naing manuhor tano na macay bidang. Dungi di patuduhon na punatano omma na naing gadison na disukun sisa lakoma panggadisi sedia gudang bu itu horok kuin naiban basedia gudak petaho nasanato lakmu ya sekuat tenagamu inna napunatano on roinu panuhoron loh kok sekuat tenaga inna ibana ido nasa gugung nasa nadia nabui dihaliangi ho ima diho alai doho syarat adorak sobot ari sebelum matahari terbenam nunga mulak kotingananon ninna partano omma tuibana molo holan 40 hektar do nabui dihaliangi ho baima diho molo 50 hektar nabui dihaliangi ho ba 50 hektar diho ima didok partanoi rupan itu ibana jadi mabigay inon sisa halakon tibul semangat ni ibana alan yang bisina mamitur dilujung ibana mak dibayakon ibana bulat ni tano molubui sude haliangan ni ibana tanona rupani marlujungi ma ibana terus jalanunga dapok ni ibana 40 hektar alai ala adong didok rohana tiki dipaksa madirina toho matutu sahat do tubotari dapok ni ibana ma 50 hektar alai nunga bihosa-hosa ibana na marlujungi hola sahat ibana tu inganan na perjului ima inganan ni perjanjian na sidei ala ni lujana ala na hosa-hosa ibana laustos mahosana disi suku-sukun na boha adong do tahe dapok ni amatai tohodo 50 hektar 40 hektar di mana dah adong do dapok na adong do bahola ni tutu na dapok nai hola 2 halisada do pas untuk kuburannya berita mardonga poda maju yakamang do tamina hamuaka dongan manang nasongo dia pehinauli nani ida ni si Daniel dini pinai songo natajaha di turpuki salpu doi sude tu hatta do nahot tokto jala ido nani dok na di ayat siai jala hudul tusi ibana nasosuda arena yang lanjut usianya inna rupani itu martudu-tudu tutu hatai doi di atas harajaun na di portibion ima harajaun ni tu hatai jalanahot rodi saliling ni liling na patuluhon na naing dohonon na tuhita marhite turpukon dohot marhite parningotan dinamod dingon di ujung tahun parhudianon ima padohan na say jujut tabigi memento mori ingot mati doho ingat kau juga akan seperti mereka
yang sudah mendahului kita. Asa molo tapatu paparningota dinamonding songon nanidokna di upama batakido dada na pariga-riga bulung pariga-riga bulung ni kaol dada na pasiga-siga lungun mangarukari sidangolo. Jadi dada na naing tangis hita rupa ni dada na naing mangarukari ka sidangolo kita mulota taju manangta guari aka sisolhota dongata ale-aleta keluargata naung jumulu marujung ngului. Na manungguli hita sudidui pabuah hita pe ikon do mamulu si songoni memento mori. Idu asa didok hatani detai nasa jolma ikom mate ikom mago sibuki na mangulu ikom mate asa tung denggan muse. Idu didok buku deta 324. Molo taparrohahon akamang dohot tamuinang paling do tolu diji tate ngulut tadi tanoon adok tahe nama rumur sampai 10.000 dang adong ate jala faktana gumudang dona 2 digit ono pulu pitu pulu walu pulu sia pulu paling tibo 100 pitu 110 ina rupani tolu digit do. Jadi dos songon ni dok ni parpesal meni di pesal mesia pulu 10 hari-hari ni tahun nami itap 70 tahun doi jala molo marhaguguon situtu di eak do 20 tahun jala hina denggan nasida do hangaluton dohot halu jaon ai hatop situtu do laho salpu jala habang dohan i manguluta di tanoon salpu do sude tading do sude marujung do sude memento mori atong molo songonido sai tadokma songon nanidok ni parpesal meni di uduk ni ayatina kiningan ima di pesal mesia pulu ayat 12 sai parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha nabisu kami. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi kami sai paurat to di bagasan roha nami asa di perbuiho katami parbuen adenggan parbuen atonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin.